Ерыстӕ ныр ӕртыккаг аз уадзынц уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъола ӕмӕ шашкӕты федераци. Турниры уагъд цыд дыууӕ боны. Хайад сӕ райстой республикӕйы столицӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ. Фыццаг бон сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой чызджытӕ. Уыдон иуылдӕр уыдысты иу къорды. Партитӕ иуылдӕр акӕнгӕйӕ иуыл хуыздӕр фӕстиуджытӕ равдыста Цъинагары минӕвар Хуыбылты Оксана ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста дменисаг Лолоты Лина ӕмӕ ӕртыккаг та ссис Дменисы иннӕ минӕвар Къӕбулты Кристина. Хӕндуй стыр бӕрӕгбон, ахӕм бӕрӕгбон, кӕсӕг бӕрӕгбон ӕрвылдӕр нӕй. Мӕн баччайӕн хӕрон нӕй, бӕрӕгбон не садорозма космос тахти Юрий Алексеевич Гагарин. Мама хӕдон олаган турнир. Оши турнир организатор дама федерал фекем фчактар Роман Лулаев, Василий Янузов жтен районы сӕрдарӕн участниктӕн иу дӕр хайад исиаса башата чиаса рабиста машса оши турнир вачеста ма холоздерма. Ман низы хабартты мидӕг. Инназма фидамоз вача фӕхонджиста вырсы городтейдер. Не алоздер вачестам штырдер ма хуыздӕр. Ноджы цымыдисондӕр рауадысты нӕлгоймӕгты хсӕн ерыстӕ. Турнир байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иуыз ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Гуызыттаты Аристоры рухс ном, кӕцыйӕ царды ахицӕн ӕрӕджы. Уый ӕрвылхатт дӕр активон хайад иста шашкӕтӕй ерысты. Турниры призтыл тох кодтой 14 хъазӕджы, уыдон дих уыдысты дыууӕ къордыл. Дыууӕ къуырийы размӕ арвыстам хонӕн гӕххӕттытӕ ӕмӕ районты уагъд ӕрцыдис сӕхи ерыстӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ рарвыстой махмӕ ӕз сылгоймӕгтӕн дӕр ӕмӕ абон нӕлгоймӕгтӕн дӕр районы фыццагмӕ дыккаг номертӕ чи сты, уыдон. Куыд базыдтам, афтӕмӕй хайад исынц алы район дӕр ӕмӕ алы горӕт дӕр, афтӕ ма хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Азтӕккӕ нӕ республикӕйы мӕнӕ абон чи хъазы, уыдонӕй тыхджындӕртӕ нӕм нӕй. Хъӕзтытӕ цӕуынц иуылдӕр тынг уӕлиау ӕмвӕзадыл, нӕ конфликтон ситуацитӕй тынг хорз ӕмбары алчидӕр йӕ хабар, йӕ хъуыддаг. Мӕн афтӕмӕй лӕггад кӕнынц мӕнӕ нӕ абоны бӕрӕгбонӕн. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ ахызтысты сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ чи бацахстой, уыдон. Иууыл хуыздӕр сӕхи равдыстой Знауыры районы минӕвар Плиты Вячеслав ӕмӕ цхинвайлаг Лалыты Павел ӕмӕ фембӕлдысты турниры финалы. Спортивон амонд бахудт Плиты Вячеславмӕ ӕмӕ ссис турниры уӕлахиздзау. Лалыты Павел та ацыд дыккаг бынатыл. Ерысты бронзӕ майдантӕ рамбылдта Цхинвалы районы спортивон кадхъахъхъӕнӕг Джиоты Руслан. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ кады грамотатӕй.